Bujur, bujur. Enda terakhir kami, Bang. Ya, tepuk tangan sekali man Sintia Margareta ras Julia Kristi Beru Ginting. Oi. Kau kalau kira baca Terakhir. Hai? Lemah. Lah, masih terakhir, tapi kan yang kena terakhir, terakhir. Kudul. Terakhir ini. Ya, jadi ada permintaan request, bas nari Beru Tarigan. Kena sada satu hatiku ini, mana Bang Arta? Bang Arta terpaksa kutemani, ya, KMP cocok kena sorana. Lanjut. Ada sekali lagi kan nasi request sama ini. Kakak Beru Tarigan ini nanda kakak A. Apa kita jelma? Jadi Bang Narte nanti temani yang ini ya, Kak. Aku tadi saja ada backing vokal. Aku lah perlu joget. Tadi saya kamu dia aku joget. Lo masalah joget eh. Beru Tarigan sana hari kita Beru Tarigan sudah. Menciri. Ya, terlambat dari ke depan, kuat sekali mereka. Bersabar, sabar, bersabar. Foto kita lagi, foto. Ya, saya cari kamu di Beru Tarigan oleh si bangga-bangga. Ini bagian saya kena. Kata kena, pertolong-tolong tengok siap. Harus siap. Harus memenangi. Lu main-main pe separat ini. Oh. Nah, aku tu benar lah, lewat lagi foto nang di kambang ini. Ya, Tobias. Selesai. Ya, man kam ka Riko, kam ka sekali ngerti aku keyboard teh. Ende, ende. Ya, tadi tentu si ngerti, masih banyak waktu kita. Boleh lagi. Kalau mau nyanyi, boleh langsung. Apa mau nyanyi? Nggak mau nyanyi, Bang. Ayo, ingat sekali, ayo, pakai baju batik ini sekali nyanyi, ayo. Ayo nyanyi kan sekali-sekali. Biar masuk on apa itu? Metro TV. Nanti masuk Metro TV, dikeluarkan di TV One. Ayo. Ya, sambil menunggu kam kerina si erkite-kitendu, aku ka nge. E maka jenda ka, kami ka, aku ka, ia ka, aku ka, kami ka, aku ka, dunge ngodi. Oh, uga dia terpaksa dulu. Tegun. Dangdut kita, naiklah kalian nanti kak goyang. Ya. Ya, oke, saya tunggu. Nengko tandu musikna uga, Bang. Masukken pencengna, masukken DJ-na, masukken aus musikna. Ya. Musik, Bang, ya. Goyang kita ya, jangan sampai nggak goyang kalian. Terlompat aku putar. Kulompat ke ini. Ini rindu, ya. Sampai jumpa kembali, berkunjung ayo. Hati-hati di jalan, sukses selalu. Jangan lupa untuk datang setiap hari, ayo. Hey. Masih ada yang mau nyanyi? Tidak ada? Tidak ada, ada satu pun yang mau nyanyi? Ih, pengen isi. Oh, iya. Bagaimana cerita pingsan? Pingsan rame. Lanjut, nggak mungkin nggak lanjut sampai pulang. Oke, sekali lagi selamat sampai tujuan pengunjung Airos yang sudah mau pulang. Hati-hati di jalan, jangan lupa untuk setiap harinya berenang ke kolam Airos. Kalau panas di rumah, langsung saja ke kolam renang, pasti dingin. Dan di Airos juga banyak menyediakan promo-promo yang luar biasa. Oke.